Nonu Governu Konstitusionál sei haruka Lei Rejime Dívida Públika ne'ebé Konsellu Ministru aprova ona ba Parlamentu Nasionál. Kestaun ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Kinta ne'e. Primeiru-Ministru hateten, ohin mai relata saida mak governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Xefe Governu dehan mai hasoru Prezidente ne'e enkontru semanál, hato'o ba Prezidente saida mak governu liuhusi Konsellu Ministru aprova. Kona-ba taxa ba kareta no motór, haruka ona mai Prezidente, maibé kestiona buat balun, haruka fila fali, no iha korresaun uitoan. Konsellu Ministru hala'o sorumutu iha Palásiu Governu no aprova projetu proposta lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas, Santina José Rodrigues Viegas Cardoso, alterasaun dahuluk ba Lei númeru 13/2011, loron 28 fulan Setembru, kona-ba rejime dívida públika. Emerenciana Pinto, STL News.